Dagiti sarsarita ni Lola Angela. Napintas manen daytoy sarsarita tayo ita sardam ubing. Apakaadawan iti napintas nga adal ken sursuro nga isagot mi kada kayo. Ala ubing, dumngeg kayo. Bueno ubing, agulima ken agtalna kayon. Taerogi tayon ti sarsarita tayo an napauluan. Ti barumbado abas. Awan kabuteng ti barumbado abas ani kas ubing. Uray pa'y dagiti jeep ken truck ket saan na akabuteng ida. No adda agpara a pasahero saan asumardeng adagos. Isu amarurod dagiti pasaheros. Ket saan dan nga aglugan ken kuana. Saan na akabuteng uray pa'y dagiti pulis ken traffic enforcers. Aramiden na amin akay kayat na. Uray dagiti amin a klase ang mula, kagurada ni kas. Tapagaayat na ngamin ti agipuswak iti nangisit, ken nabangsit nga asok manipod iti tambutsona. Ket Manang, amom ka diyan nakadong parak iti van iti highway. Anya, nakadungpal ka manan. Kasano? Saan nga aglisi iti pagnak? Ket agap apuraap. Dinong parko na. Inaldaw kan samat na makadungdong par, kas. Kababainan kadagiti pada talugan. Anya kumati ka babain dita. Kasta talaga ti kayat ko. Kabutang dak dagiti amin aklas iti logan. Lisyandak no kasta lumabas akon. Siyak ti mababay ni ti kasta nga raramidam, kas. Kaano ay ang agbaliw ka? Kunay matanday tabas. Tandaninak manan na dalapos. Nikas dayday, limabas man. Amo na lang arudan asyak ti kadaanan a jeep ditoy. Ay talagaan na buntogan ti taray ko. Dalapusan na pailaan. Saktupay atra kalakay. Dalapusan na. Ngam sana balay. Amo agpatinggan tumit latidakas nga aramidan ni kas. Amin adakas nga ramid. Saan nga agnanayon? At tanto panagpulo na. Yay! Nagmayati agay ayam. Yay! Sige lang, bisikleta. Agay ayam ka dita. Angam, aguray ka mula. Ha? Nikas atrak day ta sumungad. Aywan, agpaigid ka, bisikleta. Dalapusan na ka dayta. Umayakon! Saan kayo nagpaigid? Mapitpit kayo kanya ko! Uray aklanak nervyot. Nagpartak maglao na yan, Nikas. Sapay nag-isit ti asok nga impugso na. Talaga asaan ana saya ate o kalina day ta akas. Wan nga ron bisikleta. Ay, asinong ata ti makapasardang iti kastang aramid na. Uray da kami nga ubing nga bisikleta. Dalapusan na pay. Ay, naimbaglakit din ta nakapaigid kami amulmula. Iso asika, bisikleta. Si Putam, no adda kayo dita kalsada. No addan ni kas atrak, agpaigid kayo adagos. Masaya ta nagkita ta dito highway. Adda napatag na ibagakon ka. Anya day ta? Tatatrak. Papaling tadi apag pag-amday kapsat yung ankas. Ta atong tinaperwisyo na. Mababainak nga rod kada kayo. Tatatrak. Saan aga po tadakkel ken napigsa ket aramidan na ti amin ang kayat na. Ay,
Awanan ti respeto na kada kami anataengan alungan. Tila agpain kada kami. Bayan nyo, tadatrak. Bagbaga ti kabsat ko. Ibagam kenkwana asaan anasaya at tikasjay nga aramid na. Kas, idde pampailaan ti makinam. Taday bagakkan ka. Aday bagakkan ka. Anya da ita, manang. Irekreklamo da ka. Dagiti daduma aluglugan. Baya am ida nga reklamo. Maumadan to. Ado da nga agrekreklamo. Oray pa'y dagiti nataengan aluglugan. Amo ka. Ikatam nga minan, ti kinalastog mo. Kastoyak atalagan. Kasanon, no dadakas ang mapasamakin ka. Gapo iti kinalastog mo. Awan. Jak kayat, nga dadakas ang mapasamakin ka. Gapo takabsat ka. Ngamno di ka latadum nga kanyak, makamokan. Kayat ko kami na siya ti pagbutngan dagiti amin na klase tilugan. Babasit man, wano dadakel. Sigamat gayam, Lola, Jeep. Nadlaw ko ngamin. Itay kapay anak kaparada dito'y. Ngam awan ti sumrak a pasaheros mo. Wan nga ron. Mapandamat aglugan iti sabali abas. Kabutang daka ngamin. Kas. Kasanaw. Kas kasero kamat ngamin. Kas jay ti kayat ko. Jak kayat tinabuntog. Mabutang dagiti pasaheros. No kas kasero ti pagluganan da. Amom ngamin kas. Asidag ti aksidente. No napartakunay ti panagtaray mo. Amok da ita. Iso ano kayat mo? Asaan da ka panawan dagiti pasaheros mo? Saan anapartak ti panagpataray mo? Nagyamanak iti data palagip mo. Ngayon talaga napartak ti panagpataray ko. Tapno mabiit ang makadano nak iti kayat ko apapanan. Mabas mananday jay akas. Pinatapok naman ang ti kalsada. Nalaylayan dagiti panak amula dito'y igid ti kalsada. Gapo iti polusyon amalanglang abda no kasta lumabas ni Kas. Talagamot ngamin ang nagbangsit kan nagngisit ti asok. May nayon pa'y titapok no kasta apartakan na unay ti agpataray. Kumusta kayon dito'y? Bula. Ay, saan na nasaya at ti kasasaan mi, Lola Atrak. Makitak nga rod, analaylayan dagiti padam amula. Ay, oray siyak, Lola Atrak. Agkapsutak matan. Isong agpakpakaasi kami amula kada kayo. Ano mabalin? Bagbagaan nyo ni Kas. Tasaan nga agipugso itinangisit nga asok. Kinapudno na. Talaga nga iso tidakkel aparikot me. Di nakadiam mo. Aperwisyo ti ipapa ay nakada tayo. Amuna. Di nalakayat adenggan dagiti pamagbaga tayo. Ay, anya matan ni Kas. Natal na, kan naragsak ko mati panagbiag tayo dito'y alugar. No saan, agapokan ko na. Awanan ti mayat nga aglugan ken ka pasaheros Kas. Anya, Nagkaykay sa dagiti pasaheros aliklikan takan a pagluganan. saan lang ah. No sinaysaya at mo kuma tinagpataray. Kaya't da ka kumapay a pagluganan. Nagbiagak lata. Nguray awan na kita pasaheros. Kas, apay anakaladladingit ka. Kanawan nakman si ka bisikleta. Di nakbiyangan. Agdamdam agaklaan mo.
Dalisan kan topay, tapno mapirdi kan. Amom kas, oray may sa aklaang anano mo a bisikleta. Ato ti kagayam ko, na sa anak apasikat akaskan ka. Anya, Sika, dakal ka nagpaiso. Ibagbagam asikati ari ti kalsada. Ngam awan mo't gagayam mo. anya ko matibibiyang mo. Ibagbagak laang mo't Taad dapay panawan mo nga ang balbalew. Ngam no saan nakadanggan. Tamay sa aklaang anano mo a bisikleta. Makaammo ka. Nen samat kas dayjay agin inom iti ara. Iso nga agpaiso. Apay nga ta. Anya ti rason nga agbarbartak. Gapo, tanag kay kaysa dagiti pasahero asandan nga aglugan ken kuana. No kasta agladladingit nga rod ni kas. Iso nga agbarbartak. Siyak ti ari ti kalsada. Kabutang ta kami na klase ti logan. Iso nga ita, mas kabutang ta kon. Tay pakita na siyak ti ari dagiti logan. Ang glisi kayo amin, tamang ano madalapos kayo. Adon ti pasaheros ko. Iso nga itulot ko idahan. Umaya ko! Ikas, umayan. Antas kan amalisyak at talapusan ng mananaka. Madalapos ti sa nga glisi, Nagpartak matan dayjay abas. Ni manan kas siguro dayjay. Wan mola. Nagdirdirit sumanan alimabas. Ay, ang amok. Adan to pagpatinggaan ti kasjay nga ugali na. Madingamin ti araramiden na. Oray siyak mat mola. Ay, adu tayon perhuisyo. Gapoy ti dayjay abas. Ha? Mola? Likas? Oh, kita Ha? Anya tinapasamak kanikas. Nagmayat yak pataraya nakaparpartak. Marik na ka talaga ti panagpalit ko nga ari ti kalsada. Kas! Naglisi ka si kala kaya trak. Ginayad ka. Delikado tinapartak apa ng batara. Naglisi ka, no di mo kaya't adalapusan ka. Kapo, iti kinapartak ni Kas. Naawanan iti kontrol. Kat naidong par ditadakkel akayo. Iso mat lagayam. Anapit-pit ti sangwanan na. Napirdin ti makina ni Kas. Saan ka din amay sublipay? Narigatan. Ama Orlos. Kaasimat ti kapsat ko. Nga, anya ngay nga rod. Kat, saan mat ngamin adimdim ngagkanyak? Wan nga ron. Di na kayat tagtungpal iti pamagbaga. Kat para lang iti pagsayaatan na. Iso nga awanen, ti maaramidan tayo. Kumusta kan mola? Ay, nasayatan tiriknak. Oray dagiti kakadwa kamula. Bisikleta. Saan kami nga aguy-oyak? Sikangay, papanam. Mapanak agpasyar. Taawanan di pagdantanagan tayo abarumbado abas. Ay, pudno launay dayta. Nawayan ti kalsada apagdalyasatan yo. Kan oray payda kayo amulmula. Nalinis matan tilang aban nyo nga angin. Taawanan ni Kas amang ipugso itinangisit nga so. Pudno dayta, bisikleta. Sige, mapan ka nagpasyar. Kat agan anad ka. Makaginawan dagiti lugan. Kaputa awanan ni Kas abarumbado. Well, natal namat ang daglawlaw. Kan saanan ngagparikot dagiti polis kan traffic enforcer. Tawanan ni Kas akas kasero abas.
oray dagiti pasaheros. Naragsak damat. No kuma, taimpangag na dagiti pamagbaga tayo kan kuana. Saan kumaanagbanag iti kasjay, nikas. Ala, tain nakagpasadan. Sika ingkamutan iti rumbang apapanam. Kas-kasero, nitrak, akas, ubing, iso ana idungpar. Napasikat launay ngamin, ken nalastupay. Kat nalaos ti panagbabawi na, gapo taaddan ijay junk shop, gapo iti pan nakadisgrasya na. Nagbalinmet nga adal dayta kadagiti pada na alugan. Isu asaan da aginandat atuladen ti ugali ken aramid nitrak amanagan kas. Bueno bing ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Elena Nudo. Iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknakman kayo, aggagat ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.